Hej ljudi, kako ste? Lijepi pozdrav svima, dobro večer ili dobar dan. Nešto više mi se sviđa ovi potezi sa rukama po dnevnom svjetlu, jer se ovako nekako to svjetlo onako dolazi, izlazi iz fokusa i nisam sigurna da li ima isti efekt kao kad to radimo onako po danu. Vi ćete mi najbolje u stvari reći. Napišite mi to u komentarima. Uglavnom, za večera sam vam spremila jedan mali haul iz tema. Doslovno je mali, onako bazičan haul, stvari za djecu, ništa posebno zanimljivo. Čak ne bi možda ni snimala, nego sam dobila jedan paketić od njih kao za Svetoga Nikolu sa djecom, pa sam vam to htjela pokazati. Danas čak više nije Sveti Nikola, nego je dan nakon, ali izgleda da u biti ja sam znala da oni dijele te poklon pakete, ali nisam išla jučer, nisam uopće, mogla sam ići jučer, ali nisam tako to ni isplanirala, jer sam pretpostavila da će oni te poklon pakete do popodne podijeliti. Međutim, očito nisu, jer ja ovo nisam očekivala. A kad sam došla na kasu, kad je cura vidjela u stvari da sve što imam su u stvari za djecu, onda me pitala da li imam dijete. Rekao da imam. I onda mi je dala taj paketić. Lijepo od njih i svaka čast, sviđa mi se što vidim da su napravili onako pristojan broj tih paketa, tako da očito im je ostalo, ili ne znam, možda netko rijeđe ide u taj den ponedjeljkom gdje ja idem, pa možda i zato, ne znam. Uglavnom, taj paket izgleda ovako. Imam škare, pa ću izrezati sa škarama. Možda sam im trebala dati njima da otvore, ali u čemu je stvar? Prvo, nemam dva paketa, ali dobro, to je nebitno. Ja bih rekla da je jedan sa zajednički pa da si otvore, ali jučer su toliko toga dobili da ne želim ih danas buniti opet s nekim dodatnim još slatkišima i glupostima, čisto da ne bi povezali da je to neka svakodnevna normalna pojava dobija toliko slatkiša. I onda sam rekla, pokazat ću ja vama šta se dobije, oni će jednako to pojesti. Imamo dvije ove lizaljke. Jedna je od maline, a jedna je od jagode i vanilije. Jednom je moja mama kupila Mihajlu ovu lizaljku. Probao je, mislim, ona nije mu bila kao klasična liza. I da su to one od grožđenog šećera ili tako neke fore. Kao oni pompončići, odnosno konkretno ovi pompončići koji se isto dobiju. Ali mislim da je pojeo. Ona je okusom je bila ok, samo nije bila onako glatka da klizi po jeziku kao standardna lizaljka. A ovo su vam pompončići s grožđenim šećerom, okus maline. Toliko su sitno to napisali da sam pola na pamet pročitala. Jedva da se vidi, font je stvarno skroz sitan. Znači, dvije lizaljke, pompončiće i čokoladu. To je Tempio, jako dobro izgleda ova čokolada. Tempio mliječna čokolada. Sigurno imaju i za kupiti. Može fokus, može.
nisam probala u nikakvu čokoladu ranije. Ne znam kakva je. Ove bombone jesam probala, iskreno ne sjećam se više niti kako. Nisu meni nešto posebno finiti s grožđanim šećerom, ali ok. I tu neka njihova kartica čestitka, kaže na svoj veliki dan. Sveti Nikola posebno je velikodušan. Zato djeci koja 6. prosinca posjete DM prodavaonicu daruje paketić slatkog iznenađenja. Ja ovo mogu bojat. Eto, fora, svaka čast, jako pažljivo od njih. Ok, a sad ću vam pokazati što sam kupila. Kupila sam jednu vezicu za dude. Marko, ako duda bude na onakoj vezi, ako imate djecu, znači o čemu pričam. Znači, postoje vezice za dudu koji imaju onako silikonski krug i onako duda bude na tome, on dudu iščupa. A postoje vezice koje imaju kao kukicu. Te su u redu, ali nisam ih mogla pronaći već više puta u DM-u. Šta mi se desi sa tom vezicom? Ta kukica pukne nakon nekog vremena. I onda sam uzela ovu. Ova je Nubi, ima ovako slatku koalu. Jedna jedina boja koja je bila dostupna je bila ova. I ona vam se onako provuče cijela od tkanine i ona se u stvari provuče kroz dudicu. Možda sam malo preglasna. Evo ovako izgleda. Sviđa mi se. Ovaj dio za zakačak možda malo teže ide, ali ok. I kroz to provučete onda dudu i zakačete mu na majicu. Biće ok, neki smoki sam jela malo prije. Malo mi je zapao za zube. Biće ok. On je veliki dudoljubac, tako da sam uzela još koji paketić dude. Četiri nove dude. Na raketu i mjesec i zvijezde i oblačiće. Ovo su one koje svijetle po noći, to mi je dosta praktično. Tako kad se po noći budi, krene plakati, zove me, mama daj dudu, da vidim di je, da mu mogu dodat. Jer je njemu lakše valjda mene zvat nego samo rukom ovako prođe, jer duda uvijek bude uglavnom odmah do njega negdje. Ali on mene zove pa se ja budim usred noći, dodajem mu dude. I to me već pomalo umara, zato što lijepo može prespavati cijelu noć, onda se negdje pred jutro tako sjeti i gnjavi me za tu dudu. Tako da ono, ne možeš se uloviti lijepi komac, znaju onako naspavat se u komadu, ali to je valjda normalno kad imaš djecu. Uzela sam par ovih gelova za tuširanje koji ja koristim i oni. O njima već sve znate, tako da neću posebno pričati. Dva tagela sam uzela sam 3 adaptirana mlijeka. Ovo je ovo Baby Love nakon godine dana, što mu isto već duže dajem. Sad nam taj jedan paketić jako dugo traje jer samo ujutro popijem mlijeko. Nekad i preskoči, ali uglavnom još
paket veliki koji sam kupila zadnji put u Plodinama, potrošila skroz i to se moram sjetiti da odmah sad otvorim i spremim jedan paket sutra da ponesem u vrtić. Jer sam baš bila ostala na zadnjem paketu kuće vlažnih maramica, zato sam išla danas po vlažne maramice, onda sam usput uzela i sve ostalo već kad sam išla. Uzela sam ove Pampers Fresh Clean. One su mi definitivno najdraže maramice, samo što uglavnom uzmem one iz Plodine jer budu dosta povoljnije. Ali ovaj put su se i one isplatile jer su bile ova velika, uzela sam 3 ova velika pakiranja. U jednom pakiranju imate 4 paketa vlažnih maramica, znači uzela sam sve ukupno 12 paketa vlažnih maramica. To veliko pakiranje je bilo 2+1 gratis, tako da u cijeni u biti 8 maramica smo dobili 12. Evo iznad mene se priključuju u video. Ja vam kažem kao da znaju svaki put kad snimam. Osim toga uzela sam još 2 paketa pelena. I to je to. To je sve za ovaj put. Ja obično kad idem tako u tu kupovinu dječjih stvari volim dosta toga kupiti pa da ne budem opterećena cijeli mjesec. Ili mjesec i pol ili 2, ovisi koliko toga uzmem. Ali za pelena ovaj put ipak nisam htjela pretjerivati jer vidim da dosta kuži već te stvari, i kad piški i kad kaka, tako da mislim da ćemo dosta brzo, ok, ne sad, možda na proljeće, uspjeti tamo negdje oko rođendana skinuti pelene. Neću ništa forsirat, kako bude išlo, bit će ok. Ali nisam htjela se zakrcavat sa pelenama pa da mi na kraju ostane brdo tih pelena da ne znam šta ću s njima. Zato i nisam uzela previše, imam još nešto kući i uzela sam 2 dupla pakiranja, 84 komada mi zabudu unutra, ili 72. Ta dupla, znači otprilike 150 pelena. To je dosta, ja mislim, za ajmo reći mjesec dana. I to mi, ljudi moji, to sve za ovaj maleni haul iz DM-a. Čujemo se dolje u komentarima i vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav! Mm.